Azul, mɛatxer n tfula n tẓuri, tgemmit tadelsant Mɛemqal zik tamenzut. Akka twalam tameɣra-agi i yebdan si 12 arma d 16 ɣuct i d-nella. Tameɣra idumen ɣef xemsa n wussan, anda llan ugar n 150 iḥrafiyen i d-yusan si yal tama n Mɛatqa, neɣ i d-zzin i Mɛatqa, neɣ si liwilaya nniḍen. I nesɛa azal n 11 liwilaya, ma nniɣ-d kan i d-nniɣ Tamnaṣet, Adrar, Lǧelfa d Lbeyyeḍ, Sidi Belɛebbas, aṭas, aṭas n liwilaya i d-nejmaɛen akk dagi di Lemɛatqa i wakken ad d-sneɛtent neɣ ad d-fkent azal i tgemmi i nesɛa di tmurt n Lezzayer. Akken i teẓram, tamurt n Lemɛatqa tettwassen aṭas s ufexxar. Ma tenniḍ-d afexxar, ad d-yili Lemɛatqa, ma tenniḍ-d Lemɛatqa, ad d-yili afexxar. Ihi s wass-agi, ad twalim l'exposition-nni anda akka ḥḍan akk aṭas iḥrafiyen, anda d-wwin ama d la poterie, ama d taqendurt n Leqbayel, ama d afexxar, ama d lfeṭṭa, ama d iɛlawen, ama d abernus. Akken kan i wakken ad d-sneɛtent ayen i nesɛa di tmurt n Leqbayel d agerruj, i wakken ad seḥbiber fell-as, imi aṭas n leɛwajen i yettruḥun, ad tawint deg-s agerruj. Ihi, yewwi-d fell-aɣ ass-agi i wakken ad nexdem tameɣra-agi, i wakken ad d-nejmeɛ akk ayen akka nesɛa d tgemmi, i wakken ad teqqim, u ad tdum, u ad terfed tsuta-agi i d-iteddun.